Víkingar unnu heimaleikinn 3-2 í Kópavogi í síðustu viku voru því fínni stöðu fyrir leikinn í dag. Sparta Prag hefði þó komist áfram með 1-0 sigri á fleiri skoruðu mörkum á útivelli þá. Og á 37. mínútu var Lucy Martinkova hársbreidd frá því að skora þegar hún skallaði stöngin á marki Breiðabliks. En á 54. mínútu leiksins átti Áslaug Munda Gunnlaugsdóttir góðan sprett fram völlinn. Agla María Albertsdóttir fékk svo boltan og sendi fyrir markið þar sem Berglind Björg Þorvaldsdóttir mætti og afgreiddi boltan í netið og kom Breiðabliki þar með 1-0 yfir og staða Blika orðin vænleg. Alexandra Jóhannsdóttir átti svo skot í slá en fleiri mörk voru ekki skoruð í leiknum. Breiðablik vann leikinn 1-0 og viðregna samanlagt 4-2. Breiðablik því komið áfram í 16 liða úrslit. Varnarleikur seinna hálfleik var stórkostlegur. Bara frábær sigur. Það var vitað að þær þurfti að sækja, fannst þér þið verjast vel? Já, var smá eins og smá svona sloppi hjá okkur á köflum í fyrri hálfleik. Voru svona aðeins óstressaðar En svona unnum ykkur vel inn í seinna hálfleik og mér fannst þar aldrei, ég heldur hafa alla skapað færi í seinna hálfleik og Ásta var bara frábæra markinu. Ég heila fór bara sem í blackout sko og kom hann að geggju fyrirgjöf frá Öglumari og ég tók með vinstri og í nærhöfni og mark og gaman. Það kannski byggust við að þær myndu bara valda yfir okkur en við sýndum bara íslensku grimdina og þær komist ekkert upp með að mæta svona þreiks. Þannig að hérna ég var bara sáttur við leikinn og bara frábært að koma hingað og vinna eins og ætlum okkur. Við ætlum ekkert bara að hanga á sig heldur, við ætlum að vinna leikinn og það bara frábært að koma að vinna 1-0 og halda hreinu.